מענטשן מאכן די טעות אז מוזיק באלאנגט נאר פאר מוזיקאנטן, אבער מוזיק באלאנגט פאר יעדעם איינעם, יעדער דארף קענען זינגען שירה. מענטשן מאכן די טעות ווייל די אייניגע וואס נעמען זיך צו מוזיק נארמאל זענען מענטשן וואס זענען נאטירליך גענייגט דערצו, האבן א אויער און פארשטאנד דערצו, אבער יעדער דארף קענען פארשטיין מוזיק. שירה וואס חזל רעדן אזויפיל ווי וויכטיג ס'איז, ס'געהערט נישט נאר פאר מוזיקאנטן, ס'דארף געהערן פאר יעדע איד. די גמרא שרייבט אין מגילה ווי יעדע איד דארף לערנען מיט ניגונים, מיט מוזיק, so וואס זאל מען זאגן אז כ'קען נישט זינגען so ס'מיינט נישט מיך? די סיבה פארוואס ס'האט זיך אזוי אנטוויקלט איז ווייל ס'פעלט א מין חינוך וואס מענטשן קענען לערנען פארשטיין מוזיק, מענטשן וואס קענען נישט זינגען ריכטיג מיינען אז דאס איז עס, עס איז נישטא וואס צו טון, אבער ס'איז נישט אמת, מ'קען זיי יא העלפן, מענטשן וואס פארשטייען נישט מוזיק מיינען אז זיי קענען עס נישט לערנען אבער זיי קענען עס יא לערנען, און אלע מוזיקאלישע כוחות פון זינגען ביז שפילן ביז שרייבן ניגונים, קאמפאזירן, אימפראוויזירן מוזיק, אלע די זאכן קען מען מענטשן לערנען, מען דארף נאר האבן די ריכטיגע חינוך דערצו. און דאס איז וואס איך פרוביר זייער שטארק צו טון אין חכמת הנגינה, צו מענטשן, געבן מענטשן די געלעגנהייט צו לערנען מוזיקאלישע כוחות און ווערן מער מוזיקאליש. ס'איז דא א וואונדערליכע מאמר פון די ווילנער גאון, עס ווערט אראפגעברענגט אין פירות השולחן אין די הקדמה, ווי ער שרייבט אז אן חכמת המוזיק, קען מען נישט קיינמאל לערנען אינגאנצן פארשטיין תורה, ווייל אזויפיל פון די יסודות און סודות פון תורה און פון אונזער גאנצע וועלט קען מען טרעפן אין מוזיק. און ס'איז טאקע אזוי, ווען ווען מען פארשטייט מוזיק הייבט מען אן צו זען די לעבן אנדערש, מען הייבט אן צו זען די גאנצע וואונדערליכע באשעפעניש וואס הקדוש ברוך הוא האט באשאפן מיט א אנדערע בילד, און ס'העלפט זען די גאנצע לעבן אויפסניי. so כ'האף זייער שטארק אז מענטשן וועלן הנאה האבן פון די געלעגנהייט דאס צו לערנען.